Imum taraweh kebiasaan. Jipeutamong ramé, imum pane na amé jih. Amel nyang keu amel ureuëng keurija bak jakeuet. Teungku imum taneuk jok meuseu kareuna gobnyan hak dan imum bapane. Teuma taneuk jok pribadi geutanyoe kareuna gobnyan hék tapeutamong rot nan fakir. Jeuet peujok, jeuet peuleueh sidroe ureuëng fakir nyan kan. Jeuet peuleueh. Di tayue taboh yue nan fakir imum, masalah taneuk jok meusiploh aré keu teungku imum hana meudalée. Ateueh nan fakir. Nyang bék peutamong ramé nyang salah. Makna amé ureuëng keurija bak Zakat Fitrah, ureuëng Teumuléh na, ureuëng Seumuka, ureuëng Intan dan sebagainya, ureuëng Acok kan, ureuëng Peulara. Ya. Nyang itu nyoe nyang ka le-le kebiasaan ju. Ramé awak adoe imum. Amé pane na adoe imum. Adoe imum hana hak jakeuet jih bak adoe imum. Nyan tugaih tanyoe kan. Cuman taneuk jok keu gobnyan, tapeuleueh, tapeunan fakir, tapi jeuet tapeujok tapeuleueh kan. Jeuet tapeuleueh sidroe ureuëng. Meunan. Nan cit aneuk miet meulasah. Aneuk miet meulasah, nyan hak, teuma nyan hana hak jih nyan jakeuet, hana jeuet tajok. Nyan meunyoe na, anteuk meunyoe na geujok, anteuk meunyoe na keu rot-rot. Hak teungku imum geucok gobnyan peuleueh fakir laju. Geucok teungku imum nyan ateueh nan fakir. Ha? Hai teungku imum han geuteumé jak laén ngon fakir, han geuteumé mita péng nyan kan. Jadi nan, geuseudeukah keuneuk meubuet. Nyang geujeuet leubeh göt boh jakeuet meunoe memang lom. Bék huköm Allah, huköm Nabi, huköm teungku. Lôn jok keu teungku ju teungku imum. Jadi ngon ka milék teungku imum mandum. Ka milék droe ngon geupuwoe rumoh sah mandum. Teuma han geupuwoe nak leupah keu nyang huköm. Óh lheueh nyan nyang geubagi teuk lom ngon nyang geujok keu fakir miskin. Nyang meunan kaban jih geuweuek kareuna ata droe. Ya meunan Zakat Fitrah. Jadi tanyoe bék bôh Zakat Fitrah lagée jameun sabe. Hai kon hana sah jameun, dum na iéleumé jameun dah. Dum iéleumé. Jinoe payah taperubahan. Mana ada cara tapeugabung. Óh lheueh nyan dah jeuet tapeuduek amé kan bék tokoh dah jeuet duek lom. Ha? Tapeuduek inan, ureuëng-ureuëng biasa. Ha? Meunan. Nyan le keujadian Zakat Fitrah lagée nyan. Ma geuhom lagée nyoe masa boh peuruba salah. Tapajoh maté ma, tapajoh maté yah. Dan peugah taca deungon upat ligom, han tapeugah pih taca. Han peuduek ladôm kan ka meulipi. Baik nyan Zakat Fitrah. Keudeh jih lah. Ha. Kon tokoh jih keudua poh. Kon meunoe, ladôm nyoe meunoe. Khusus buet fitrah harôh peutokoh mandum nyan lam salah beulagak. Masalah harôh sidroe dua cit wajar harôh. Nyoe kon hak harôh, ha. Keucodong keu imum. Naéb imum, ha. Bileue nyan ka hak. Tapi nyoe kon ada nama perangkat-perangkat tu nyan salah. Ha. Brat buet fitrah, pikir keupuan beureuk. Fitrah masalah. Inoe nyoe gaya dara nyoe keunan mualaf, nyoe mualaf hana jeuet pék kosong. Jih mantong leumoh-leumoh agama. Sebenarnya mualaf ada atas nama golom kaya. Mantong jeuet tajok. Inan mualaf. Jeuet peukaya. Jeuet kakong, jeuet ka beutôi-beutôi kong. Ni dua droe, Fikrul lah. Lain Fikrul, lain Fikrul. Meunyoe taseurah keu Teungku Imum kan ka jeulaih. Nyang pat fitrah lôn tuan tujoh droe ureuëng lôn jok keu droe nyan meunan keuh. Ka milék Teungku Imum mandum. Geuneuk bagi kiban geuneuk bagi ata droe geuh. Peue neuk bagi sadum. Óh lheueh nyan nyang bahaya lom na teupat. Meunoe, na sidroe ureuëng geujok zakeuet fitrah u dayah. Sidroe na tujoh nyoe. Sidroe ka neujok u dayah. Ha, ka tinggai nam. Ba aneuk meulasah. U meulasah geuteurimong nam. Watée geuweuek dari canak keupada geutanyoe masyarakat, geutanyoe geukira nam hana geukira tujoh. Nyan ka salah. Tuah na taboh. Beutaboh keunan baru nyan salah. Meunyoe ka luwab taboh geujok nyan geukheun kon jak boh fitrah. Jih boh hana iboh, peue jak jok ureuëng laén, peue hana iboh ju sama sekali, teutap lé geutanyoe canak wajéb boh. Bagi miskin nyoe. Dia urusan droe nyoe. Meunyoe ka geuhuköm bak geutanyoe, lé masyarakat geuhuköm bak geutanyoe. Geutanyoe walaupun ureuëng nyan hana geuboh fitrah wajéb tajok. Bék beumeucéh beugeuboh nyan tuka geuh. Lagée geutanyoe khauri mulod na hana taundang jamé, ba meulasah pajoh keudroe nyan jak pakat pajoh bu meulasah kan. Kan khanduri. Meunyoe khanduri taundang ureuëng kan. Itu nyang salah jok sura tapi. Meunan keujadian. Hanjeuet. Kon meunan cara eu fakir miskin. Cara eu fakir miskin lé geutanyoe, Wajéb terjun lapangan, treun, berarti wat uroe boh fitrah nyan malam boh fitrah. Pak Wan, peue fakir peue miskin? Cék. Pak Ta, peue fakir peue miskin? Kon cok bak data, kana nyang salah, data tong galeuh, nyang 100 persen salah. Nyang keu salah nyan. Anjir, iji boh keu fitrah, uroe nyoe gasien kan? Uroe nyoe kadang uroe weuek nyoe jakeuet. Gasien. Nyang keu nyan keu kira gasien. Kadang watèe boh fitrah keu nyan ka kaya, baroesa gasien ka memang blah puasa. Bak boh fitrah ka kaya keu. Hana payah jok lé. Ha, teuma meunoe tanyoe jinoe. Meunyoe di Aceh ka mandum payah taboh mana teuma. Ha, maka keu jikubah ilôn leubeh gèt jok keu Teungku Imum langsung. Nyang pat fitrah lôn tuan tujoh droe ureueng lôn jok keu droeneuh. Nyang Teungku Imum adak droe bagi, peue kureueng payah bagi, peue kon kureueng kaya, hana meudaléh lé. Nyoe keu nyoe boleh peugah daulah, jeuet tajok u Teungku Imum nak sah. Meunyoe meudeh beutôi-beutôi payah tacék, peue beutôi fakir si A, peue beutôi miskin. Cuman song ka cék jinoe kon masa Saidina Umar. Nyoe nyang masalah jih. Nyoe keu nyang keujadian jinoe. Ya, rata. Cok data awai. Data awai cok salah. Data gohlom puasa tacok pih salah. Data malam teuweuek fitrah lagèe cok. Peue beutôi fakir jih, peue beutôi jih kaya. Ha, kan? Nyang meunan cara boh fitrah baru jeulaih. Baru jeulaih lagèe geupeugah lam kitab, mana ka keuh. Ageuhom keuh. Tajok breuh meulasah mantong, kan? Fitrah kalau desa. Nyang biasa neupeugah jinoe kan, nyang jikireuh taju, ha, tabuka doge, ha, beutôi? Nyoe jameun nyoe, payah peugah nyang kon-kon jinoe. Meunyoe tapeugah nyang nyoe, hai tu. Beungèh nyoe, tapeugah nyang kon-kon nyoe pakai deh. Nyang keujadian jameun nyoe. Iya. Lagèe dang imum, ha? Dang imum seumayang, dang imum seumayang, taneu syarat imum le. Kon meucéh kari mantong taneu. Meuseu ilong meujana meujantang seumayang, kudang imum han sah rikot. Bagi ureueng nyang hana pre seumayang han sah rikot, tapi keudroe-droe kan hana meujana meujantang seumayang geudong sah. Ya, kari ka nyan nupu, tapi meujana meujantang seumayang han sah ka nyan, ka nyan dang imum dan ikot. Tapi meunyoe saban-saban lagèe nyan sah. Lôn meunan jih huköm. Huköm tu meunyoe kheun Abi Bukét Krot kon atama di pèk-pèk. Huköm. Ha? Teutap jih lagèe meutuléh. Ha? Ha? Ya. Memang meunan cara. Ya. Jadi jinoe payah peugah nyang salah. Tapeugah nyang salah tajak. Tapeugah nyang beutôi nyang pakai. Cuma, ha, kerja ka trok, kheun Imam Ghazali ka trok. Tahu jinoe bak buet fitrah ka? Kan keu lagèe bunoe, kon hanjeuet buet tokoh. Kan? Kon hanjeuet buet tokoh. Nyang peureulèe peugah geuduek jak tokoh keu gobnyan buet. Gobnyan ileumèe hana, hana ileumèe ureueng gobnyan nyan. Kiban jipakai gurèe sidroe inan, kan? Tukang peutunyok gobnyan geupeubuet mantong jeuet meunan pak ta ka. Ha, kon gobnyan jak weuek aju. Ha, hana si tokoh masa Saidina Umar gobnyan malém numpu. Ha, tokoh jinoe meunan ka? Ha, jadi payah pakai. Iya. Keu gobnyan mantong geucok sikap fakir miskin ataupun cara beuh fitrah keu jameun. Ha? Kon hana sah jameun, dum nan ileumèe keu jameun. Hana ureueng jeuet ka? Tak sah. Meunan hana taproh, meunan mupèk-pèk baju. Padahai ka pu dua arè, ya. Nang keu padahai ta-eu lam leumoh ju. Ya, nyang fakir ta-eu tayue taboh. Ha, tayue weuek dah ka. Ha, tapeuleueh. Ataupun dia tapeuleueh keupada nan fakir dah ureueng. Amel jeuet tacok man saboh seuneh baju ataupun kadar membutuhkan. Kiban? Amel. Amel teuma na peundapat gurèe han jeuet cok saboh seuneh. Ujrah miseue. Na peundapat gurèe meunyoe kheun Abu Kur Lintang ureueng nyan, peue nan kheun Abu Abdullah. Na Abu Kur Lintang. Meulintèe. Jeuet cok saboh seuneh amel. Beusesuai keu keureuja, hai kan sesuai keureuja lagèe Teungku Imum. Mulai phon geuteurimong fitrah gob geujaga trok bak sineuk kreueh kan brat. Cuman kan mandum le. Ha, beusesuai ya. Jeuet. Teungku Imum teuk ho nyang keuneuk jok meuseudeukah na breueh. Ya. Berarti meunyoe kureueng daripada saboh seunéh ucok nyang boleh peugah hana keliru cit lah. Hana. Cuman meunyoe lagèe peundapat gharim, nyan meunyoe bak lôn han paih. Hana cocok. Gharim umum. Hai utang meulasah. Meunyoe bak lôn hana paih, sabab nyan hana kuat peundapat gharim umum. Nyang geukheun gharim ureueng mutang kan, nyang kuat peundapat, jeuet cok. Hai sah, tacok sah. Adak gharim umum sah, dan nicok meulasah, nicok meuseujid sah. Cuman peundapat jih beulabah nyan peundapat laén. Nyang kuat peundapat gharim nyan pribadi. Pribadi. Cuman jinoe meunyoe taneucok gharim pribadi kan mandum na utang teuh kan. Ilôn pih na utang, ilôn pih na utang, di Abi Upat pih na utang. Ha, icok lah bak umum, ha. Tapi peundapat jih leumo. Cuman meunoe jih utang nyan bèk tasaja teuh kan. Ha, bèk tasaja nyoe ka raweuet fitrah ka jeuet mutang bèk meunan. Meunyoe basa ka na utang pula watèe weuet fitrah bah na utang jeuet cok umum. Nyang meunan bèk teuh beda. Bèk bah malam puasa, bah malam nyang bangun. Ha, bèk meusaja, bèk meusaja khusus untuk na jeuet cok fitrah bèk. Ya.